Sa mga pangenot na bareta, dating NPA gadan kan pagbabadilon kan mga dating pagribang rebelde sa Sorsogon. Para irido kan pagtitigbason kan kainuman sa Albay. Duwang magkasuway na insidente nin kasulo na itala sa Albay asin Camarines Norte. Lampas 900 na loose guns na kumpiskar sa Bicol. Asin bistuhon ang estudyanteng madiskarte kan Legazpi na hinangaan dahil sa iyang determinasyon sa pag-aadal. Maray na hapon, Lunes, Oktubre 16, taong 2023. Uninaan mga baretang tatak, Bicol. Madadangugman ang mga baretang ini sa 88.7, Radyo Oragon, Catanduanes, sa 90.7, Radyo Oragon, Legazpi. Sa detalyes, dating miyembro kan rebelding grupo, gadan kan pagbabadilon sa Sorsogon. New People's Army, inakuan pambabadil. Detalye sa report ni Nomer Corporal. Sa CCTV footage sa laog kang Ginlahon Cockpit Coliseum sa Barangay Ginlahon West District, Sorsogon City, mailing ang nangyaring pambabadil sa sarong rebel returnee alas 4:06 ning hapon kang nakaaging Sabado, Oktubre 14. Sa video, mailing pa ang pag-abang kang duwang sospek sa biktima, asin kan makatsyempo, tulos na pinaputokan sa payo ang biktima, sinundan inining nagkapirang putok pa sa lawas, antes ang pagdulag, mailing man sa video, ang ginibong pagkapkapkan mga sospek sa bulsa kang biktima, dangan liwat ining pinaputukan. Sigun kay Police Lieutenant Colonel Jeric Don Sadja, hepe kang Sorsogon City Police Station, 4 na tama ning badil ang sinapo kang biktima. Tulos man na nagsagibo ning hot pursuit operation ang PNP sa lugar, alagad dain na naabutan pa ang mga kagibo. Kang aldaw po na ito, nag-inom po siya sa Barangay Ginlahon. So, normalmente na siya na, dati naman siya na parabulang. So, pagkatapos niya mag-inom sa Ginlahon, nagdiretso sa Bulangan, nagbulang-bulang nga ni ini. And dumana nga ni natimingan kay ini pong mga suspitsado. Sa impormasyon, taong 2018 kan magbaliklado na sa gobyerno sa esposado. Asin isinuko ang sa iyang mga badil na posibleng naging dalan man subot nga ni magbaliklado na ang iba pang pag-iriba ka ini. Subject for liquidation na nga ni ini si alias Carigor, si Ray Esposado. Kasi nga ni pinagsautan siya base man sa pinaluwas na pahayag kang bagong hukbong bayan na ini nga ni naging susi sa mga encounter na kung saan na dakol ang losses sa hukbong bayan. Tulos man na inako kang tagapagtaram kang Celso Minguez kuman sa Sorsogon na si Samuel Guerrero sa ipigpaluwas na pahayag kang grupo. Ang pagkagada ni Carigor, iyuman subot ang padusa na ipighatol kang probinsyal na hukumang bayan dahil sa pagtataksil sa revolusyon. Sigun sa tagapagtaram kang 9th Infantry Division Philippine Army na si Captain Frank Roldan, ang pambabadil kay Carigor, patunay sa naman subuot na mayong itataong karayan ang pagbali sa rebelding grupo. Dalawang suspect ay positibong kinilala ng mga dati nilang kasamahan na nag-surrender na rin. At ito ay sina Ariel Duabe alias Blackjack, taga Magallanes, Sorsogon ito. At ito namang si Carl Mark Beranya alias Makoy ay taga Bulan naman po ito ng Sorsogon. Malinaw na ito ay paglabag sa karapatang pantao at sa pandaigdigang alituntuning pandigma. Kaya mariin po namin itong kinukundina dahil ito po ay hindi makatao. Hindi po ito katanggap-tanggap sa mata ng Diyos at ng tao po. Katakod kay ni, asigurasyon kan PNP asin Philippine Army, tututukan hinda ang kaso, hasta mako ang hustisya para sa pagkagadang kang biktima. Para sa mga baretang tatak Bicol, Nomer Corporal. Motor shop sa Banwaan nin Labo tinupok nin kasulo. Mantang harong sa Daraga Albay, nasuluman. Detalye sa report ni Carmelo Balya. Nagkulor kahel ang porsyon na ini sa Barangay Anahaw, Labo, Camarines Norte matapos na kaunanin kalayo ang sarong motor part shop digdi.
Sigun sa BFP, uminabot sa ikatulong alarman kasulo na tuminupok sa motor part shop. Nagdurar nin haros magtutulong oras antes maideklarang fire out ang kasulo alas 9:40 nin banggi. Sa impormasyon sa rong concerned citizen ang nagpaabot sumbong sa BFP. Natulos man na nakapagresponde sa insidente. Ang mga personnel ay bilisang tumakbo po sa area sapagkat napakalapit po ng area po dito sa fire station. So, ang 4 pong fire truck namin ay kaagad pong nakarating. Subalit, ang nasusunog po kasi ay tindahan po siya ng mga gulong at gawaan ng, ito po ay ang Millworks motorcycle part. Sapagkat medyo nahirapan nga po dahil po maraming mga gulong po yung nasusunog. Mayo mananakulugan sa pangyayari, alagad apwera sa motor part shop na damay magin ang kataig kaning establishmento di negosyo. Sa presente, padagos pa ang pinagkikibong investigasyon kan BFP. Sa Albay, tinupok man kasuloan sa rong residensya sa barangay Maupi sa Daraga, Albay, pasado alas 11 nin bangikan Sabado, Oktubre 14. Sigun sa tagsadiri ka na sulong harong, posibleng anapa si parang may makot pang panggatong ang kausakan karaba. Sa ibong kainipig papasalamat niyang mayong nakulugan sa mag-irina niya. Sabi ka nagsusug sa duman sa lukadan, muli ka nga yata, so harong mo natunaw. Sabi ko, anong natunaw? Nasulo nga subalay mo. Tapos, picturean, ipinakita pa sa ko arungkaan sa cellphone. Talagang kalayo iyang gabos. Ito mga iling daw yun ang kapalit, talagang aralang man. Tapos, pag uli ko, digni na nga ni ako nag-agi, tapos sinundo ako dumangki motor, pag abot ko, dahil na lamang angki sa taas, gabos na sa baba. Dahil kaini, poro utrong patanid kan BFP nga ni day mabiktima ng kasulo, pero minanggad mag-ingat asin maging rigmat. Good housekeeping is one of the major factors that contributes greatly to the causes of fire incidents from happening. So, ang pinakamagyon po kaan is kung ano lang po ang satuyang sa pagilingta na tama, maayos, malinig, iyo po ang gibuhunta. Arog po kang pag nagamit ka kilutuan sa na dekahoy, pasiguruhon ta po na palsok gabos, subaga, then ang kalayo, dugdugon po kitubig. Pag sa electrical naman po, kung may narereparo na kitang nagpapalsok-palsok na mga ilaw, mga switches na di na nagagana, kontak na po tulos kang sa tuwing mga kamidbid na electricians. Mientras tanto, dahil talabinan pagtios, laom kan pamilya na lugod matabangan man sindangani liwat na makapagpatindog nin masisirungang harong. Para sa mga baretang Tatak Bicol, Carmelo Balya. Pagripaso sa mga amyenda kan confidential as in intelligence funds sa irarum kan General Appropriations Bill, natapos na kan Kamara. Detalye sa report ni May Arango. Naamyendaran na ang 2024 General Appropriation Bill. Inian ipigpahayag kan small committee kang Kamara kung sa inan 1.23 billion pesos kan confidential funds ang narealay na hali sa mga civilian agencies pasiring sa mga frontline agencies. Sa irarum kang baagong lay, ang opisina kan Office of the Vice President o OVP, Department of Education, Department of Information and Communication Technology o DICT, Department of Foreign Affairs, as in Department of Agriculture, awara ng confidential funds. Ang 1.23 billion confidential funds ang mapapaduman na sa National Intelligence Coordinating Agency, na pig-alukaran ng 300 million pesos. 100 million pesos man sa National Security Council o NSC. 200 million pesos para sa Philippine Coast Guard na gagamiton para sa intelligence as in ammunition. 381.8 million pesos naman sa Department of Transportation para sa airport development as in expansion kang Pag-asa Airport. Katakod kay ni, sinabi ni Congressman Stella Kimbo ang pig-realign sa confidential funds sa mga ahensya base sa mga mandato kan mga ini na daikaypuhan mag-surveillance kaya pwede sinda magamit na sanakan MOOE o Maintenance and Other Operating Expenses. Ibig sabihon, auditable ang sa indang mga pigagastos. Para sa Bureau of Fisheries and Aquatic Resources, pig-alukaran sinda ng 30 million pesos. 25 million pesos sa Department of Information and Communication Technology o DICT. 30 million pesos sa DFA, 50 million pesos sa Office of the Ombudsman, as in 150 million pesos para naman sa Department of Education.
Kasi meron naman tayong mga ahensya, halimbawa tulad ng DOJ, na ang kanilang mandato naman talaga ay kailangan naman talaga ng confidential funds para ma-perform nila mandato nila. Kasi alam naman natin na by definition, ang confidential funds ay ginagamit para sa surveillance activities. So kasama dito ang DOJ, kasama dito ang BOC. Sigun man kay Congressman Elizalde ko, representative kang Ako Bicol Party List, kay puhan man magkaigwa kan master planning kan Kalayaan Island, dahilan tan 8 isla digdi, kun hihilingon subot garo Maldives. We also want to encourage yung master planning ng Kalayaan Island. Pag tiningnan mo talaga yung 8 islands, para siyang Maldives. No? So, we're seeing a potential of not only making it more friendly, no? And maybe we can also attract Chinese tourists to go there. So, instead na pag-awayan, gawin natin productive yung island. So, we're, as discussed during the visit, develop the island and master plan it para maging siyang the new Maldives of the world. Katakod kay ni, pinahimutikan man ni Congressman ko na fake news na naglalakop na igwang confidential funds ang Kongreso. Kung sa inang pigsasabing 1.6 billion bakon confidential fund, kundi extraordinary expenses o pwedeng ma-audit. Mientras tanto, apwera sa 1.23 billion confidential fund, nag-alukar man ang komite nin 194 billion pesos para sa paglaban sa inflation na simpagtaong tabang sa mga Pilipino. Sa nasabing kantidad, 20 billion pesos ang para sa Department of Agriculture para sa rice subsidy program, 40 billion pesos para sa National Irrigation Administration, 2 billion pesos para sa Philippine Coconut Authority, 1.5 billion pesos sa bakuna para sa African Swine Fever, 1 billion pesos sa Philippine Fisheries Development Authority, 43.9 billion pesos sa DOH para sa medical assistance to indigent patients o MAIP, 1 billion pesos sa UP-PGH Hospital, 35 billion pesos sa DSWD, 1.5 billion sa Tupad Program Kandole, 10.4 billion pesos sa mga TESDA training, as in 17.1 billion pesos para sa CHED subsidy. Para sa Mabaretang Tatak Bicol, May Arango. We don't need the budget for next year. Kung ngayon ang kailangan, kung kulang... Piling persons with disabilities o PWDs sa Ambus Camarines natawan in wheelchair kan Ako Bicol Party List. Detalye sa istorya ni Nomer Corporal. Padagos na pigpapatunayan kan Ako Bicol Party List, nayaon permisinda sa pagtabang. Ini matapos manauliwat ning wheelchairs ang partido sa probinsya kang Camarines Norte kang nakaaging weekends. 5 naman na may kaninan sa paglakaw sa probinsya ang nabinipisyaran kini na naging posible man dahil sa Children International Incorporated. Sabado, Oktubre 14, enot na dinuman kan partido as sinabinipisyaran ang magkabarangay na sinda Emiliana Posada na 5 taon ang dai nakakalakaw, uli sa helang na arthritis. Asin ang 79 anyos na si Trifina de Velez kan barangay sa Isdaet. Bagay na labing pigpapasalamat kan duwa maging kan sa indang aki na iyuman ang nag-aataman sa inda. Salamat lang po sa lahat ng Bicol. Dudumanon pag in case na makasakay ka na sa wheelchair. Hindi siya tinampo. Painit, taday may mampu kaya. Kamin duwa, kadarada-kula mampu kaya. Kaingon yan, ta may wheelchair na, pwede ko man na siyang painit-initan dyan. O kaya may mana. Kaya may manang pagtabangan yan. Ay, kaitong mayo siyang wheelchair, paano may man yun maano? Sunod naman na dinayo kan partido. Ang 4 anyos na aking PWD ni Nanay Belinda na si Tristan kan barangay Tuaca Basud. Sigun kay Nanay Belinda, dai na siya madidipisilan magparaubo, lalo na tuyong nagpapa-check up kay Tristan sa kasentruhan. Salamat pong maray sa Ako Bicol po. Tapos makakatabang na po pag ano niya. Makakaparapasyar na po siya. Si Nanay Gloria naman kan San Felipe, pirang taon naman na dai nakakalakaw matapos na mahulog sa puuning kahoy mantang nangunguaning prutas. Sabi niya, maswerte siya na napili kang partido na mabinipisyaran kang libreng wheelchair. Urog pang route naman ang sayang pigagamit na wheelchair. Kakatabang siyempre sa paghiro-iro. Dahil na mahidapan sa magpara-aral sa mga aki ko. Salamat po sa Ako Bicol Party List. Sigon kay Raymond Prado, Provincial Coordinator kang partido. Ininang ikaduang batch kang wheelchair distribution sa saindang probinsya, kung sain ang pigpipili talaga ninda itong talagang kwalipikado na makaresibi kang ayuda. Apwera man sa wheelchair, pigtauan man ninda ang mga benepisyaryo ning food packs, asin mga sabon.
Kasi dito sa lugar namin, lalo na po dito sa bayan ng Daet, marami din pong may kapansanan talaga. Meron pong walang kapasidad na bumili ng wheelchair at maging siyempre ang pina-priority po nila siyempre yung pagkain nila. Pero pagdating po dun sa ganitong pagkakataon na may nalaman sila na pwede palang maka-avail sa Ako Bicol ng wheelchair, ay talaga pong, lalo na yung mga coordinator natin, dumidirekta po sa ating tanggapan. Dahil naniniwala sila na maibibigay ng Ako Bicol po. Mientras tanto, Domingo, Oktubre 15, nakaresibi man ng libreng wheelchair ang 83 anyos na si Lola Cristina Abelgos, kan barangay Mambulete, Daet, na na-stroke 4 taon ang nakalihis. Inapit man kan partido, ang 74 anyos na si Veronica Deleva, kan barangay Mabolo Nuevo, Libmanan, Camarines Sur, na dain na nakakalakaw matapos tamaan ng helang sa kidney, asin pigtawan maning magkakanigong asistensya. Apwera sa mga nasambit na benepisyaryo, nakatalaan man na makaresibi ng libreng wheelchair ang iba pang PWD sa probinsya, antes matapos ang taon. Para sa mga baretang tatak Bicol, Nomer Corporal. Para uma, irido kan pagtitigbason kan sa iyang kainuman sa Juvillar. Lampas 900 na loose guns na kumpiskar sa Bicol. Asin bistuho na ni estudyanteng madiskarte kan Legazpi na hinangaan dahil sa iyang determinasyon sa pag-aadal. Yan asin iba pang bareta. Sa samuyang pagbabalik. Tucked away in the province of Albay, known for its perfectly shaped Mayon volcano, Misibis Bay Resort, a locally owned 5-hectare private island resort. The resort is ready for all those looking to balance tranquility and adventure. This tropical destination is where guests can either choose to relax under the palm trees or have an adventure under the sun. It features modern and luxurious rooms and villas, recreational facilities, and sophisticated services. Come and experience Misibis Bay Resort, your tropical island getaway. Naghahanap ka ba ng trabaho? Marunong ka bang mag-shoot ng video? Mag-edit? Magaling ka ba sa social media? Willing ka bang matuto? Graduate ng journalism o may alam na sa media? Apply na dahil naghahanap kami ng videographers para sa Camarines Norte, Sorsogon, Camarines Sur, Catanduanes at Masbate. Ipadala ang inyong resume sa actioncallcenter@gmail.com at maging pinakabagong miyembro ng aming team. Tara na! Apply na! Sa tahaw kan pandemya, sa ibong kan makukusog na bagyo, asin pag-alboruto kan bulkan, nung kanya kitang pinabayaan, sa panahon manin pagtios o kaugmahan, an mapagpadabang manto ni Inang Peña Francia, danay tang namamatean. Siring man, kan sa tuyang sa diring partido sa Kongreso, an Ako Bicol Party List, katabang na kasurug pa. Nagbabalik ang Ako Bicol Online TV. Para uma, irido kan pagtitigbason kan sa iyang kainuman sa Juvillar, Albay. Sospek ka barangay Mansanakan, biktima. Detalye sa report ni May Arango. Iridoan sa para uma matapos pagtatagaong kang kainuman man sa nakaini. Pasado alas 6:15 ning pagkabanggi kan Oktubre 15 sa Purok 3 Sitio Melidong, Barangay San Isidro, Juvillar, Albay. Dain na pinangaranan pa kan PNP ang 40 anyos na biktima asin ang 36 anyos na sospek na sarong parasira. Alagad base sa investigasyon, nagkaigwaan mga inining mainit na diskusyon, mantang nagiinuman sa sarong tindahan na nauli sa paninigbas kan sospek. Tama sa tuong braso asin tuong bitis ang sinapo kan biktima, natulos man na naidara sa Rural Health Unit kang Juvillar.
as inipigbalyo sa Bicol Regional Hospital and Medical Center para mas mataawanin atensyong medikal. Yung masabi lang po natin, ma'am, kung hanggat maaari, pag nag-iinuman, pero hindi naman, ma'am, maiwasan na mapikon yung ibang tao. Siguro, ma'am, iwasan na lang natin, ma'am, yung pag-inom ng alak. Duminulag alagad tulos mananadakop ang sospek na yaon na ngunyan sa kustudiya kan Jovellan Municipal Police Station. Bali, ma'am, yung PNP Jovellan, ma'am, may mga programa, ma'am, sa Police Community Relation. Inaaway, ma'am, yung mga tao, ma'am, sa mga pag-avoid, ma'am, at nagiging epekto, ma'am, ng pag-inom ng alak. Sa ngunyan, padagos pang nagpaparay sa ospital ang biktima, mantang sasangatan ng kasong frustrated homicide ang suspetsyado. Para sa mga baretang Tatak Bicol, May Arango. Lampas 900 na loose guns na kumpiskar sa Bicol. Nagbabalik si May Arango. Ipigpresentar kang pangregional na komandansya kan PNP kay PNP Chief Police General Benjamin Acorda Jr. ang mga nakumpiskar na badil kang kapulisan sa rehiyon Bicol. Inikasabay ka naging pagbisita kay nidigdi sa rehiyon ka nakaaging Biyernes. Matapos siya ang naging Huésped de Honor sa selebrasyon kang ika-122 na Police Service Anniversary kang PNP Bicol. Maabot sa 955 man iba-ibang loose firearms na nakumpiskar poon Abril 26 hasta Oktubre 6 ang ipigpresentar ni PNP Bicol Regional Director, Police Brigadier General West Raimundo Obinque kay Chief PNP Acorda. 343 digdian nakumpiskar dahilan sa Oplan kontra Boga, kang PNP Bicol kung sa inipig-implementar ini para sa mabako rehistrado asin lisensyadong badil. Sa 612 man na badil digdian expired na ang mga lisensya, kaya voluntaryong pig-surrender kan mga tagsadiri. Knowing our past and knowing our present, of course, makikita natin yung future. And with this, I've seen that profile have a very rich history. It dates back to the 1900s. And makita natin kung paano natin pinangalan yung ating kampo. Very historic. So with that, I think with a very historic region nakita natin, and upon my entry sa region, there is a semblance of discipline. Nakita natin ang cleanliness and very precise execution of yung formation nila. So with that, it's a manifestation of very disciplined and very professional police officers. And also nakita natin yung cooperation, the other agencies and the local chief executives. I look forward to a better and more peaceful Bicol region. Sa mga nakumpiskar na mga badil, 116 digdian long firearms mantang 839 naman ang pistol caliber. Ang mga nakumpiskar na mga badil hali sa Naga City Police Office, Sorsogon Provincial Police Office, Camarines Sur Provincial Police Office, Regional Forensic Unit 5, Regional Civil Security Unit 5, Camarines Norte Provincial Police Office, asin Albay Provincial Police Office. Mientras tanto, sinabi ni Police General Benjamin Acorda Jr. dai man siya nahaadit katakod kang paabuto na eleksyon, lalo na sa rehiyon huli tawara pa man ni nakakaalarmang sitwasyon. Sinabi pa kay ni na pigigibo manindaan gabos na mga lakdang tanganing maging matrayumpo ang maabot na eleksyon. Modernization, pag napansin niyo po kasama po sa 5 focus agenda natin is the ICT development. So aside from the weaponry, the move, shoot, communicate and investigate capabilities at saka may equipment na pinibigay natin, there is this ICT. Kailangan natin, again, I encourage sana magtulungan with the local government because really the threat on data breach is becoming serious, so we should be united, we should be one on this, we should be aware. And I'm encouraging that all units, down to the lowest level of our units, dapat talaga maging aware sa mga data breach. Katakod kay ni, siniguro kang PNP Bicol na padagos ang pag-implementar ni Dakan Comelec gun ban, nganing masiguro ang pagkakaigwan ni matuninong na rehiyon mantang nagrarani ang eleksyon. Para sa mga baretang Tatak Bicol, May Arango. Diskarte kan sarong estudyante na kinapos ning pambayad para sa gagamiton niyang mailing stamp sa aplikasyon niya sa Bicol University hinangaan. Bistuhon ta ang madiskarteng estudyanteng yan. Sa report
ni Carmelo Balya. Nag-aninin man iba-ibang reaksyon hali sa netizens, asin sa mga nakabasa ang Facebook post kan sarong estudyante na nangapod nin tabang sa pambakal kan mailing stamp na saro sa requirements para sa iyang aplikasyon sa Bicol University, kabalyo ang abilidad niya sa pagdrawing. Siya si Jolo Jose Olaño, 19 anyos, residente kan Barangay Taysan, Legazpi City, as in grade 12 student kan Cat College. Pang-apat siya sa siyam na magturugang, kung sa indai pa ni nakakapagtapos sa kolehiyo, kaya dakula ang pangaturogan niya para sa iyang sadiri, siring man sa pamilya. Lalo pa, taan solamenteng nagtatrabaho sa inda, ang sa indang 73 anyos na ama na sarong padyak driver, na maski maedad na padagos na nagkakayon para sa iyang pamilya. Kaya naman ngani makatabang, ang hilig niya sa pagkurit, ang saro sa mga nagiging income niya, na dakula man ang naitatabang sa mga panggastos niya sa eskwelahan. Kung minsan, nag-e-extra man siya sa construction. Kaibigan ko yung anak ko, matali kong kaibigan, si Baby. Nasa Davao siya ngayon. So, para po sir, parang nagkaroon po ng tulong yun sa akin for earning finances sa akin. Tapos naisipan ko, parang dito lang ako sa bahay, dito ako makakakuha ng parang at home lang yung trabaho. Ang kursong architecture ang saro sa pangaturogan niyang kurso sa kolehiyo. Alagad huli tanay hiling niya na magastos ang kursong ini, pigpili niya lang daan na laugan ang kursong physical education. Siring kan ibang kurso, magastos man daa pero dawa pa paano ba kung gayo. Sa ibong kaini, aminado man giraray siyang masakit tustusanan sa iyang pag-aaral. Para po sa akin, i-continue ko po sir kasi passion ko yan. Siyempre po sir, ba't ako titigil kung dyan ako kumukuha ng ng finances para makapag-aral ako. Yan. Dakula manan sa iyang naging pasasalamat, nakadakol na mga tawong nagtabang sa simpleng Facebook post na sa iyang ginipo. Sa ngunyan, igwa na siya nin mga obra na tapos na asin itataon niya na sa iyang mga customer na nagpag-ibo kay Liz. An sa iyang mga magurang, proud ng gad sa talento asin dedikasyon kan sa indang aki na si Jolo, na maski grabe ang pagtios na namamatean, dakula ang pangaturugan kaini para sa indang pamilya. Sabi ko sa niya, pag diretso lang yan, niya sa gusto niya. Lang niya, continue lang niya sa gusto niya. Sabi ko sa niya, parang maka-adjust baga sa niya, pag-eskwela, kung gustuhan niya, supportan mo naman po siya. Para yung niya ng pag-eskwela niya, tagalan magata. Yun lang. So hanggat kaya mo, iinguwakon mo? Iinguwakon ko. Kaya lang, may mga kulang na tulong kasi agresyon naman ito. Gano'n na lang. Yun ang sabi ko sa gusto. Pagkasal, good luck. Ang siring na istorya ni Jolo, maut niyang maging inspirasyon sa mga hoben na bako basehan ng pagtios sa pag-abot kan mga pigmamaot sa buhay. Para po sa mga taong maging arog ko, I share po yung mga gusto kong ipa-share sa kanilang knowledge na para, ang sasabihin ko po is, patuloy lang po and may mga ibang bagay na paraan na pwede natin makakatulong sa atin na hindi lang sa mga bad doings sir na doon tayo kukuha ng earn. Meron po sir na madaming bagay na pwedeng makakatulong sa atin in a good part. Mientras tanto, antes pa man makalaog sa kolehiyo si Jolo, saro sa mga pigpapangapodan niya, iyon matabangan siya na makabakal nin maski baratong laptop na kaipuhan niya sa iyang paglase sa masunod na taon. Sa mga gusto mo na magpaabot din tabang kay Jolo, pwede siyang i-contact sa iyang Facebook account o sa GCash number kan sa iyang tukang. Para sa mga baretang Tatak Bicol, Carmelo Balya. Asinyanan katripunan kan mga baretang Tatak Bicol. Si Tenta Diaz na sana. Paskuna. Ako si Jenny Nuñez. Salamat.